Sai guanglou bam gaymei, mi tuang pary hei, Witnessing Christ Through the Life of Youth. Chabuan nunc tuang panty khou ruina Khrista ram gay tei dendauhmei, kumna thei lungcdauhmei twmei tuang latdyn khou hei kumna salou ni the twna ning the. Kum pui zaeng khou rui sai guanglou bam gaymei, chulou bam gaymei guay thu, chabuan nunc guay, kumna ka thei aniu puipu swna bammei nunc guay, kumna ka thei gandai swna bammei nunc guay ni kahaw liangmei tuang latkaeng khe twna kumna lou e. Mi kiu thu guangc sw khang, khatni pastor sw khang deloumei tuang latkaeng the mi hei. Mi gaymei ni guangc sw ni bam kan e, officer sw ni bam kan e, meicdai liangmei sw ni bam kan e, aniu sw ngam mak sini, aniu nac nunc ta tiswlou ni kan e, aniu taw nunc ta tiswlou ni kan e. Kumna pastor ni aniu taw nac nunc guay ta tiswlou ni bam kan e twna ning e. Kumna ka thei chabuan nunc guay rui ni kumna sw ni bam kan e twmei tei lwm gaymei ta nai the. Kumpui zaeng khou rui thow puni, kummei tuang gay kamei kapi swmei Ravguangc ruina suaihiamloumei tuang taanv tei taanv nimei nunc guay thu mi tuang pary hei nkingloumei pang khou rui kaniw tuang panty khou ni suai mak nga success swmei zauckauhmei tei laa taw puni de twmei tei lwm gaymei tei nai the. Sa ei maansei kanei tuang lam khou katinna kha salou ni the. Mi kiu thu reymei khou Timothy kamei hei thowkumh pu cho tu e thei, evangelist twna ni sa e, thowkumhmei rui pastor twna ni sa the, kummei ki kaniw ganv khou tei thu kumna ni sa mak bam khou ni nuh the. Kum sini aniu meic gaymei ruina thaymei hei kamei ni meic gaymei ravchap ravriak khou ncham chayloumeipu, kapi swmeipu the twmei aniu meic gaymei ruina thay e. Kumna Timothy tw bammei tuang kabau hei tabui cho tu e thei, Timotheos twna Greek lat khou sa the tu e. Kumna katuang meaning kiu thu Ravguangc ta chakhwang swmei, honouring God twna katuang kazanc tei kabau tei kumna salou bam the. Kamei hei Lystra tw bammei bam khou ruina puanpui tuang the. Kumna kamei theihmei thu Ephesus kadai khou tei kumna theiclou the. AD 97 zaeng khou twna thowkumhmei ruina sa e. Kumna katuang tingkum 80 bu khou theiclou the tu e. Kamei Ephesus khou hei pastor swna kumna katuang panty hei ni luailoupui tuang the twna meic gaymei ruina lwmna bam e. Hei Timothy tuang lam khou the aniu tau hei kathay nimei hei. Kumlana kaneimei maansei hei ruina David, guangc David lam khou ni kathay ni the. Mi hei Hebrew tuang lat khou thu tabui kum cho tu e thei, David twna ni kum sa e tu e. Mi tuang kabau kiu thu beloved, darling, nzianmei twna kumna sapui tuang the kabau hei. Nzianmei twna kumna sapui tuang the. Kamei hei tu kumhmeipu cho tu e thei lauziu gaengmeipu the. Kapu tuang lauziu gaengmeipu the twmei aniu thay e. Kumlana kamei hei instrument ni sin thay e. Alim nrau hei ni daw thay e. Kumlana guangc, Saul guangc ta tipialou lana ravsic alayna bammeipu the. Kumna kamei hei guangc the. David tw bammeipu hei ni guangc daic liangmei twna ni meic gaymei rui ni sana bammei tuang the. Kumpui zaeng khou rui pastor lam khou khatnina guangc David lam khou aniu nsailou thuan na katinna kha zauc nchamlou khou twna ning the. Reymei khou, aniu Old Testament khou David tuang lam tei katinna kha zazauc khou. Tau Timothy hei ni alau the, kumna David hei ni alau the, alau timei thu meic gaymei hei zauc kaymei tei kumna nai the, alau nunc thu ramh thay mak ge twmei hei meic gaymei ruina kumna lou the. Kum tipui zaeng khou ruina mi khou kumna patpui tuang the. Zazauc khou, guangc David tw bammeipu hei alauna khou ruina thau lana kapu tuang lauziu tei gaeng bammei tuang the, kachai bungc nunc khang, kachai bung ganv thumh hei thu rihmei swna, Palestinemei guangc ta adaw khang guangc Saul guangc ruina kumna ndiulou tina ta bammei tuang the, kummei khou tei puataeng akha phungc key khang kamei thu tat pi tuang de. Tuzang khang kapu ruina duamlou tina, ai, ramkang ramkang kasiamhlou lana, kachai bung nunc guay khang phungc ta khang khatnina kaniw ta zaucsin bammei pu khang tei tuzangmei tuang hei kaduam duamlou lana phungc key pi tuang the. Phungc keymei ganv khou thay mak daeng a patmei tuang the. Mi khou hei kumna sa the, Reymei Samuel ruhna chanei tuang chuina tachat khou David rui mi kumna meic nunc tei le kachu bammei tei kachai gandai liangmeipu Eliab chu the. Kamei David ta kalung puamcna sa the, Nang mi khou hei tabui sw bam tu cho? Nwm bangc thangc bammei nang tuang lauziu nunc ta thow rui zauc bam kana cho? Nang lungning simei tei ai thay e, rih adawmei ta zauc nina kai tu cho? Kachai bungc rui na mphut tuang he se. Aniu meic gaymei thu, galau mai maimei ta gandauh maimei rui na mphut bammei tei ni aniu ni how e thay e. Hei tei kummei na, Eliab tw bammeipu, kachai bungc gandai liangmeipu tei rui na David kaniw daeng khou guangmei ta how pumei ganv khou mphut tuang khe. David rui na thu zauc rung rung a, Goliath tei ding lana kaniw ta challenge sw bammei tei tei howmei tei lat than tuang na tabui kum pu cho hei tei, tabui kum bam gay lan cho twmei tei lat than tuang e si. Heipu Goliath tei rui na sa the, Pat tho Israelmei guay, thow cho ata ngam nimei, nangniw pang khou rui na ngamdiumei nai the thu pat tho, kumna ngammei the thu nangniw bangc kiu aniu Palestinemei nunc guay sw puni the. Kumna ai rui ngammei the ni Palestinemei bangc hei Israelmei guay sw ni the twna challenge sw bammei tei, kauna bammei tei chu pumei ganv khou David rui na tabui tuang si naina cho twna than tuang na. Kum tiki kachai bungc rui ni kalung puam the, khatni mphut ni mphut ranna mphutlou the. Kumna aniu ta nang lungning sina, kumna rih adaw lana, kumna bammei lungc khou, sina ning lana guangc tuang ni ki twmei nganvna sa the. Kumna khou hei aniu zauc kai dat pui thei, Saul guangc rui ni David tei tabui lat sa bo. Reymei Samuel ruhna chanei tuang tamruhna kathumh khou, Saul rui David khou sa the, Kiu hamh e, nang akumhna kata adaw ngam nina cho? Nang thu alauna di he. Kamei thu kapanty guay rihmei swna guangmeipu di the. David rui na, Goliath rui na challenge sw bammei tei chu pumei ganv khou, ai sw nina kum salou timei thu, guangc daeng khou kata phungc guang tuang khe na, Saul guangc daeng khou phungc guangmei ganv khou, Saul guangc rui ni kata zauclou pung khou kamei thu alauna thiam timei thu, nang ta kumna ngam nina cho, nang hu alauna dia. Goliath thu mi kai kapanty swan saeng a rih swna guangmei tuang the, rih ngam tan tanna guangmei tuang the, nang ta kumna kata adaw ni cho na kum sa. David rui na kumna rou kai tuang the. Khou hei verse 34 khou ta, Reymei Samuel ruhna chanei tuang tamruhna padeih tei David rui sa the, Guangc, ai apu lauziu daeng e, kamang chagam rui lauziu ta nim kan pwkhou, ai alayna akhang na lauziu ta kan dat re, khatni kamang chagam rui akhang pwkhou ai rui kakha gayna dak luai e. Mi tuang lam hei churap twmei ganv khou David rui na, kamang luai kani swluai the, kamang phak ba lana swluai the twmei chu kummei ganv, nang ngana dia tiki gay the, kummei tei thu swzau tho twna kapuan ni tipiulou e na se. Guangc Saul tuang pirun tei ni the, nganv ni the, ntan rui na, panu ta guang sini, kasi dat mak khang kumna, thei mak khang kasiamhloumei tuang puat tei, reylang twmei thu kumna thu, tapat the, tapat ngam mak kumna, reylang twna guang tuang puan, rih sw nimei tuang puan tei thu piu mak khe. Kumna, lou ganv lana kamei rui na, guang pumei ganv khou, twmei tuang sa dat tha. Taw e kachai bam kakai bam rui ni nuh mak khe, kumna na guang rui ni nuh mak khe. Kumna ganv ta kathumhmei khou, alau twmei thu, mpeyna kha sinui sinuna swmei ta, Goliath rui ni sw twna, khou e. Khou e, Reymei Samuel ruhna chanei tuang, rikdeina kanei khou kamei rui David ta, zaucmeina zauc lana, kata mala the, kalam thu kamei, mbuay nuai nuaimei, kalun gay hakmei, ngam, ngalauna khwan e. Goliath rui ni zauclou tuang ganv thu kata mala the tuang ti. Thu kumna nang kummei rui na ata rih sw khang guang tu sini, kalun kachau gaylou, nang thei kamei kalam ni mak ge twna, kamei rui na sa tuang e twna. Kumna, sinui sinuna ni sa the, nang Ravguangc ta tabui thangc kalang sw ne twna, Israelmei nunc guay ta challenge swna bam timei thu, David rui na, Ravguangc rui na ata nkhavlou the twmei kamei thu, lwm rui na thayloumei thu, kumna, Goliath tei hei kathumh ngammei Israelmei ganv khat tu sini mak the kum twna kamei hei pak pat tei tuang twna. Kummei ganv khou tei, taw hei, aniu sam makha zauc khou la khou, Reymei Samuel ruhna chanei tuang rikdeina panguh tei David rui daw the, nang bui baeng sinna ata adaw khang guang the tiki, ai thu nang rui sa kasi bammei, ngamparymei ringhpouc Israel rimei nunc Ravguangc zanc khou nang ta athung khang guang e. Kamei hei gaanvsailana kalauziu gaymei tuang gaanvsailana kasinna thu guang tin tho. Ai si e na cho, ai khou rui na cho nang ata alai thang bui luang na sin bam tho na kamei thu bui ni sin e, baeng dai ni sin e, katuang khalai guay kapiu lana sa bam tuang e na. Kumna nang, kumna mei thau tuang, sinuina, nuina kumna sa katuang the, kumna sa ki David rui na thu tabui sa khou, ngamparymei Ravguangc zanc khou nang ta adaw khang guang tuang the. Sa e, nang pi tang tuang the, nang ta saluai tuang the, nang David ni baengna sa tuang de kalauna tei ki, kumna kamei ganv thu kanei rih sw thau thena, rih sw thaumei ganv khou tei, tabui tuang pakan tha. 50 khou tei, mi kumna baeng saeng kazauh makna, tau ziu ru lau, ntauna rui David ta Goliath ta ngam the, kumna katuang bui luang ni sen e ki nauri khat sen e nang ta thu tei padeih panguh tei sen the, thu khatna tei lou ram ndat pat, kapi khou ndat tau timei thu pun kei kan hin se. Kummei ganv thu, Palestine mei guay ta thu pak ta ngam kan the, kumna Israel nunc guay rui kaniw thei ta tei laa kan dana rih ngam kan the. Kumna aniu sei mi tuang paro khou rui na thaymei thu tabui cho tu e tei thu, galauna bammei na, nang ta sinui sinung mak khang, malou mak khang, hei na thu na ngam ni tuang e twna, kaikhunhmei rui ni sa bam tuang e, kumna e tei, charuangc khou meic daihmei nunc guang rui sini nang ta sinui sinung bam tuang e, kumna cho tiki, nang ngam puni de, twmei hei kumna sa e ninglou khou twna ning e, nang ta sana bam laymei guay ta kaniw tau sin puni the. Mi kiu thu, aniu tau hei scripture pou pui ta rui na reymei tuang, Timothy padeih tuang ruhna kanei khou samei ta in speech, lat sa khou twna kum sa, nchumhmei lat sa khang se. Nchumhmei lat sa e ta thu nang suaimei success sw the twmei kumna thay thena. Nang pui nang pu rui ni thay pat puni the, pastor rui ni thay puni the, pui saramei ta ta kai kan puni the twna aniu thay thena. Nchumhmei lat samei ta thu rih ngam puni the. Kumna nzianmei lat sa thaymei, khatni na maansei ta katiulou thaymei, kummei tuang lat sa lu swan sa bammei nunc tei thu, daic thau puni the, kamei hei guang sw puni the, kumna e tei kamei hei pastor sw puni the twna aniu thay na. Kalat sa khou rui kumna thay pala tuang e. Kaneimei khou tabui cho tu the, in conduct, nang tuang khailiak lam san khat twna na aniu how pat the na. Heikum kai how la guay rui ta tu hei tuai, meic lwm nuhmei pu ram the twna thay e si. Kum zaeng khou rui na, katuang character, katuang kakhai kaliak khat twna na aniu how pat the. Kumna mathangc khou rui in love, nzianmei khou, nzianmei tuang lianloumei tei tabui tuang bo tiki, Jisu Khrista rui na cross khou ryanra khang na, aniu khang khat palou na, sacrifice, nzianmei twmei tu daic liangmei tuang taanv tu nang tuang life tei sacrifice sw paloumei, maansei ganv khat khang kat paloumei tei the. Kummei tei thu nang guang sw puni the, khatni na nang pastor sw taw puni the. Kumna na in faith, hei rui na, Ravguangc khou lwmmei, lwm tip timei, hei thei de lana, karam lwm thei lana kamei lwm tuang e si. Kumna lwmmei khou tei how karap ni tuang, katuang life experience, lwm tei liang pat ni the tuang e. Nkhamhmei khou, panguhmei khou rui na, purity, holiness, nthanmei tuang panty khou nang lung e tei thu, nang tuang lasau khou, nang tuang khailiak khou, nang tuang lulung, nang tuang wakhan, kaguayna khou nthan tiakmei tuang tei nai e tei thu, nang khou nai e tei thu, mi tei Ravguangc rui sw sw kan e, maansei rui na, leadership khou sa ni, aniu Romans chapter 13 khou tei zauc khou ta Ravguangc rui kadaw khou tuang de, guang ni Ravguangc rui kadaw khou tuang de, pastor ni Ravguangc rui kadaw khou tuang de. Nang kumna lungc twmei ganv khou suai mak, mei sa madanmei guang ni sw taw the. Kum zaeng chabuan nunc guay nangniw khat sini lung nai riu, nang kai guay nang ta lockdown swlou bam tuang the, kumna tei thau thau pary ni puni nang ta sinu sinu na malou na bam tuang the. Kum sini nang ram khou bam e tei thu, mi tuang point panguh hei na tei thu, lasau lasau khou nang tuang khailiak lam san khou nang tuang nzianmei khou, lwmmei khou, khatni nthanmei tuang panty khou nang lung e tei thu, Ravguangc rui na tandai talou tuang the. Mi hei aniu lungc dat nimei hei, nang pammei nunc khou lungc dat ni the, nang kai khang khou, school khou, aniu tuang gaymei ta lungc dat khang the. Kumna na, nzianmei na kariakmei nunc khou lungc dat lou khang, khatni nang tuang panty khou ai thu kumna di ke twna sa dat na the, kummei ganv khou nang na lungc dat ni the. Joseph tuang panty tei ni aniu tha cho kamei, simei taanv ta nimei tu pak duak ta ta ni se, kummei ngam makmei tuang ganv khou tei nang na Ravguangc rui na nang ta tii ngam lou rui na, kum zaeng rui na sa e. Aniu rui na aniu lungning khou ta, ai ni kum dau ni the, Ravguangc khang tu ai lungc ram ni the tw e tei thu, suai mak na mei sa madanmei tu sw rap ni the. Salou tei tuang the, swlou thalou mi guay khou Ravguangc rui na kasiamloumei sw tho.